Me whakamahi ngā kaipupuri whenua Māori i ō rātou whenua hei painga mō rātou anō. Koirā te pūtake o te pukapuka Tūmanako Ngā Tangata Whai Whenua Māori i whakarewahia ai i te Whare Paremata inapō. I tīmata te whakaemitanga o ngā kōrero mō tēnei pukapuka e rua tau ki muri, nā runga anō i te ihu puku o te iwi Māori ki ngā ture whakawhanake whenua, me te kore hoki o rātou e āta mōhio iho me pēhea tā rātou whakamahi i te whenua hei oranga mō rātou. Me āta titiro koutou te kāwanatanga me pēhea te huaki i ngā kēti kia taea ngā, kia taea ngā tāngata me ō rātou whenua ki te wāhi hiahitia nā rātou. I tipu ngātahi tātou me te whenua. Ehara tēnei i te taha mō te ōhanga anake, engari mō tō tātou oranga, te whenua. Ko te huarahi whakamua ināianei he whakamātautau i ngā ture me ngā whakaritenga a te kāwanatanga i runga i te tōmina nui kia tutuki i ngā kaipupuri whenua Māori ō rātou wawata mō ō rātou whenua.